Merasa lelah setelah beraktivitas tentunya membuat tubuh ingin beristirahat nih Sobat Sehat. Namun ada sebagian orang tentu susah untuk tidur lantaran batuk muncul menjelang tidur malam. Nah, kondisi tersebut nih bisa diatasi dengan bahan alami. Simak penjelasannya berikut ini. Dikutip dari kompas.com, batuk muncul menjelang tidur atau waktu istirahat membuat kita tidak nyaman. Adapun beberapa penyebab batuk muncul menjelang tidur, yaitu posisi tidur berbaring biasanya membuat lendir menggenang di tenggorokan. Hal ini bisa memicu refleks batuk. Kondisi udara di dalam kamar tidur di malam hari biasanya lebih kering. Hal ini juga bisa menyebabkan seseorang batuk-batuk. Terlepas dari faktor di atas nih, penyebab batuk di malam hari juga bisa berasal dari alergi, penyakit asam lambung kronis, infeksi saluran nafas, penyakit paru-paru, gangguan tidur apnea, dan sampai kebiasaan merokok. Apabila masalah kesehatan ini terkait penyakit tertentu, maka cara meredakan batuk di malam hari perlu disesuaikan dengan akar penyebabnya. Bahkan Sobat Sehat juga bisa mengatasinya dengan bahan alami seperti minum madu, tidur dengan sandaran kepala lebih tinggi, mandi air hangat, makan nanas, dan kumur dengan air garam. Demikian informasi kesehatan yang saya sampaikan dan sampai jumpa di kanal Tribun Health Official selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya!